falle bod chi fel fi, yn licio chydig o dost yn y bore, a digon o fel ar ei ben o. Ac os ydych chi'n meddwl, sut allai gadw mel a gwenyn fy hunan? Dwi wedi ffindio just y boi, Kevin o Gymdeithas Wenynwyr Cymru. Ydych chi'n o lew heddiw? Iawn, diolch, siwr i chi. Iawn, diolch yn fawr i chi. Da, nes i gwrdd chi. Dwi dod ma'n eiddgar i gael gwybod mwy am y Gymdeithas yma. Dydwch chydig o hanes y Gymdeithas? Wel, wy'n perthyn i Gymdeithas Wenynwyr Cymraeg Ceredigion. Right. Mae hwnnw yn cwrdd yn Aberystwyth. Ni'n aelodau, ni wedi 40 aelod. Mae'r unig gymdeithas yn y byd sy'n cynnal cyfarfodydd yn Gymraeg. Ie, wir. Ie, ni'n croesawu bobl sy'n siarad Cymraeg a bobl sy'n dysgu Cymraeg. A dysgu cadw gwenyn a dysgu siarad Cymraeg. Beg o cyfuniad perffaith. Cyfuniad perffaith, mae'n traddodiad hir iawn o gadw gwenyn yng Nghymru, dy fe. Yn anffodus, mae'n mynd ar goll tyma bach, na pham ni eisiau meithrin Cymru. Oes na brinder, oes? Oes. Mae lot o bobl o bant sy'n symud mewn yn cadw gwenyn, ond pryn iawn yw gwenynwyr newydd siarad Cymraeg, am ryw reswm. Wel, ydy o'n anodd te? Achos ydy hynna'n broblem i bobl i fynd ati i gychwyn? Swn i eisiau gychwyn wan, be fyswn ni'n gorfod wneud? Wel, mae eisiau cwch gwenyn o'ch i ddechrau. Right. A beth yw cwch gwenyn? Mae llawr dych chi fyna, a mae bocs dych chi fan hyn, y bocs o mag yw'n, fan hyn mae'r gwenyn yn magu, dy fe. Right. A beth sy'n gyda ni fan hyn yw fframau sy'n dangos beth bydde mewn yn y cwch, dy fe. Iawn. So, mae wahanol fframau, mae'n defnyddiol iawn i ddysgu bobl am beth i gwenyn, dy fe. Okay. So, mae'r mag dych chi fyna, mae'r mel dych chi fyna, a mae bach o paill dych chi fyna, dy fe. Yeah. So, chwa, beth chi eisiau yw cwch fel hyn, beth chi'n dod, mae'r frenhines yn byw fan hyn. Lle fysach chi'n cael brenhines? Wel, chi'n bod, dodwn ni fan hyn. Gymrwn ni gyda trawl bod brenhines mewn dyn ni gynta. Okay. Ni'n dod i hwnna ar ei benne, mae'r frenhines bach mwy o seis na'r gweithwyr, so dyw'r frenhines ddim yn gallu mynd lan. Ni'n cadw'r frenhines lawr fan hyn i'r magu'r mag yn y brood box ni'n galw hwn, dy fe? Iawn. Wedyn ni'n dod i bocs arall ar ei benne, a wedyn ni mae fframau bach ar hwn, a fan hyn mae'r mel yn cael ei gynnyrchu. So, fe mae'r mel yn dod mewn, ni'n dod i'r un y ben y llall, a mae clawr dyn ni wedyn ni. Allwch chi fynd mor uchel â da chi eisiau mewn ffordd? Mae un 'da fi gytre nawr, mae 8 o rhain ar ei benne. Dwi'n gallu gweld o, fach yn... Gach, fel lan fyna. O, fe, Sgrip. Wedyn ni, mae clawr yn mynd ar ei benne fan hyn. Ond beth chi'n ei gyntaf, chwel? Mwg, chi'n gweld? Dy pobyn yn Ca chi smocio hwnna wedyn? O, chi'n dod i carbod neu sen sachen mewn yn hwnna. O, reit. A chi'n gwasgu bach o fwg mewn fyna. A beth yw chi'n gweld, mae'r gwenyn yn meddwl bod nhw'n nôl yn yr cynoesodd, pan nhw'n byw yn ogofeidd neu yn y geltydd, tan yn yr allt, beth gyntaf nhw'n gwneud, bita'r bwyd, gymryd y fel a gallwn nhw, a hedfan bant, dy fe. So mae'n cael catre newydd. So ni'n hala ofon iddyn nhw mewn gwirionedd, bach o fwg fel hyn. Jew. O, di, rhywbeth. Difyr iawn. O, difyr ofnadw. Mae eisiau siwt o'n chi, os chi'n dechrau cadw gwenyn, mae eisiau... Chi'n moyn gweld hwn fan hyn? Wel, ge weld y siwt yn sydyn te. Na chi. Ond mae'n siwt anglad o'ch chi'n feddwl. Na. O'n i'n meddwl bod chi'n wisgo'n smart neu beth. Chi'n gweld, bydde pob Tom, Dick a Harriet yn cadw gwenyn, tyn nhw ddim yn pigo. Chi'n gweld? Mae rhaid chi, os chi'n cadw gwenyn, mae rhaid chi dderbyn bod chi'n mynd gael eich pigo. Chi'n gwisgo siwt fel hyn, dy fe. A gwisgo menig, a wedyn ni, chi'n weddol saff, dy fe. Chi'n gweld? Dyna'r hen fath o hynny'n WBC. Mae hwnna doi, mae'r lloffted ych chi mewn fyna, a mae'r rhain gyda chi wedi, mae fel dwy haenen o god gyda chi i gadw nhw i cynnes, dy fe. Bach yn trafferthus i wi, a maen nhw'n cwched drud i brynu, dy fe. Os rhywun yn dechrau, rhain yw'r boes i ddechrau, dy fe. Right, Kevin, mae'n amser ni'n bryn. Da chi'n y sioe gwyddill y wythnos? Nagw, dim ond pan yma. O, fydd na rhywun yma, siŵr yn fydd. Fi'n mos rhywun siarad Cymraeg, mae dwi'n yn gwybod. Wel, gwn nhw siarad Sbeineg neu rhywbeth. Felly bod chi'n dod yma, gwch chi siarad Sbeineg neu Idaleg, dwch yma i gwrdd ar Gymdeithas a gwch chi gadw gwenyn. Fe gennych chi fel a tost i frecwast. Diolch am y sgwrs. Diolch o galon.